Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama Latiful Syifa Sehati dengan saya Bapak Gito Mustafa. Kali ini saya akan membuat konten yang berhubungan dengan penyakit demam, ya, sesak napas dan batuk. Insya Allah, mudah-mudahan Allah meridhoi Anda. Saya punya cara terapi pijat untuk mengatasi ketiga penyakit itu. Mudah-mudahan dengan niat Anda, dengan doa Anda, atas ikhtiar Anda, semoga Allah senantiasa meridhoi apa yang menjadi maksud Anda untuk mencari jalan kesembuhan Anda. Apalagi gejolak-gejolak dalam masa kesehatan tubuh Anda semakin merosot, maka waspada. Tolong pijat apa yang menjadi sarana pemijatan Latiful Syifa dengan cari, mudah-mudahan bisa membantu Anda. Sebelumnya perlu saya ingatkan untuk subscribe video Latiful Syifa Sehati dan share berikan kepada teman, saudara dimanapun Anda berada. Semoga apa yang Anda berikan menjadi keberkahan untuk Anda, menjadikan amal kebaikan Anda. Insya Allah jalan keluar untuk menjadikan kesembuhan teman Anda yang Anda share. Saya hanya sebatas manusia. Perlu saya ingatkan untuk tonton terus video saya agar Anda lebih mengerti, jangan dipenggal, agar supaya lebih mengerti dan paham cara-cara mengatasi pijat penyakit. Konten ini semoga sangat bermanfaat untuk Anda. Baiklah saudaraku, akan saya tunjukkan titik-titik mana untuk mengatasi penyakit demam, batuk dan sesak napas. Baiklah saudaraku, titik pijat Latiful Syifa. Mari akan saya tunjukkan titik mana yang harus kita pijat dari awalnya sampai selesai. Mari. Baiklah saudaraku, akan saya peragakan bagaimana cara untuk mengatasi penyakit demam, batuk dan sesak napas dengan teknik pijat. Baik sekali untuk dilakukan bagi yang sudah mengenai atau yang belum mengalami, ya, penyakit demam, sesak napas atau batuk. Semoga teknis-teknis pemijatan Latiful Syifa ini bisa membantu untuk Anda. Sebelum melakukan, sebaiknya Anda untuk berdoa, mohon pertolongan Allah, mohon petunjuk Allah, apa yang Anda niat Anda. Semoga Allah senantiasa meridhoi dengan maksud Anda untuk mencari jalan keluar bagi penderita supaya tetap sehat. Harapan saya, jagalah sehat sebelum sakitmu. Baiklah saudaraku, akan saya tunjukkan pertama kali yang kita pijat ada di bagian kepala. Inilah saudaraku, sebelah sini saudaraku, ini cukup ditekan, ya, ditekan satu dengan geseran secara pelan, ya saudaraku. Tekan, geser pelan, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian sini saudaraku, ini ya, ini kiri kanan ya saudaraku, ya kiri kanan ya. Nah yang harus kita lakukan ini tekan pakai kedua ini sama ini, tekan ya, tekan jangan keras-keras, tekan saja lalu kita pelintir 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ya saudaraku. Ini untuk mengatasi peredaran darah di kepala, ya saudaraku. Setelah itu merapat di bagian tangan, ya. Ini ya saudaraku, tangan. Pertama kali yang harus kita lakukan adalah pemijatan. Ini di jari kelingking ini ya, bawahnya ini saudaraku ya. Ini ya. Caranya bagaimana? Kita geser ya. Geser 1 cm ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10,
8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 kita merapat sebelah sini saudaraku ya. Caranya dengan tidak menurun tapi geser ya. Sebelah sini ya. 1 cm ya. Ini tekan, geser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah itu kita beralih bagian telapak saudaraku ya. Telapak ini ya, yang kita lakukan pertama kali adalah di bagian bawah ibu jari ya, sebelah sini saudaraku ya. Ini ya, ini sampai sini ya, tarik ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 kita merapat di bagian sini saudaraku. Ini ya, ini ya, kita tekan ya saudaraku. Ini tekan ya, kita geser ke bawah ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 kita merapat di bagian sini saudaraku. Ini ya saudaraku, ini ya. Nih, tekan. Tekan cukup kencang ya. Dengan tekan aja dengan perhitungan 10. Kita mulai ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian sini saudaraku ya. Ini ya, jari kelingking bawahnya kira-kira 2 baris ya, 2 baris dari ini tangan ini ya, sebelah sini saudaraku. Kita tekan ya, kita pelintir atau kita putar. Kita mulai dari titiknya ini ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Nah ini ya, setelah 10 perhitungan lalu berpindah saudaraku di bagian 2 jari ini saudaraku ya. 2 jari ini khususnya di tengah-tengah ini saudaraku. Yang kita pijat ini sampai sini ya. Dengan menggunakan 2 ibu jari ya. Caranya begini saudara. Ini tekan ya. Kita geser ke bawah ya dengan perhitungan 10 kali. Bersamaan saudaraku ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 saudaraku ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat ya saudaraku di bagian kaki saudaraku. Ini pemijatan tadi pertama kali di kepala, lalu ya di tangan ya. Nah setelah itu ini telapak tangan ya, lalu merapat di bagian kaki ya. Kaki ini telapaknya saudaraku. Pertama kali yang kita pijat adalah bagian sini saudaraku. Ini ya. Ini ambil ini ya. Ini lalu geser sampai sini saudaraku. Kita mulai ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian sini saudaraku. Ini ya. Ini saudaraku ya. Ini tengah ini ya. Caranya bagaimana? Tekan bawah ini, tekan. Geser ya. Geser ke atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, saudaraku ya. Setelah itu merapat bagian sini saudaraku. Ini ya, ini saudaraku. Ya, caranya bagaimana? Pakai ini saudaraku. Ya, ibu jari tekan. Ini saudara tekan ya. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah perhitungan 10 saudaraku, lalu merapat di bagian sini saudaraku ya. Ini ya saudaraku, tekan ya, kita tekan ini ya, kita lalu kita putar ya, seperti ini ya. Kita mulai ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya saudaraku. Setelah perhitungan 10 lari, lalu pindah sebelah sini saudaraku ya. Sebelah sini lalu pindah sebelah sini saudaraku. Caranya bagaimana? Ini tekan saudaraku. Tekan ya, tekan dengan perhitungan tekan aja ya. Sekeras-kerasnya atau sekencang-kencangnya. Lewat kemampuan enjo atau dengan rasa benar-benar bisa dirasakan saudaraku ya. Caranya begini, tekan dengan perhitungan 10 kali. Kita mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inilah saudaraku titik-titik cara mengatasi penyakit ya. Maaf saudaraku, saya hanya bisa memeragakan satu sisi. Saudaraku bisa melakukan kaki kiri kanan. Sama cara-cara pengobatan. Ada baiknya dilakukan dengan kaki, tangan, kiri kanan agar mempermudah jalan kesembuhan Anda. Maaf saudaraku, saya hanya sebatas manusia biasa. Hanya memiliki suatu cara. Hanya Allah yang menyembuhkan. Semoga harapan saya Anda untuk melakukan apa dan saya. Semoga Allah meridhoi. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin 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 ya robbal alamin.